Sirang mate do hape nilok inang. O ale, untung angki. Jambar ma do baen tampar ni sihol i. O inangku na bujur. Martonggo hita. Tuhan Debata, Bapanami na marnida na di atas. Pujipujion pakon tarima kasih Tuhan sombahonnami ma Bamu. Alani tongtong do ihaporseaonnami pangiringiringmu jala panogunogumu bani ngolunami sampe bagas sogot ni ari on. Tuhan, tangkas torang do idaon Ham aha rencananami sadari on. Tongtong ma tundos rohanami Bamu, Ho ma na mangkorjahon na dob dialap Ham. Amen. Ya, terima kasih ma bani nasiam pangkorja huria GKPS. Jadi bere nasiam waktu nasiam baen nami, pinta hata terima kasih ma i padasanami, ase tetap ma nasiam mangkasomani hanami, alani tangkas do huboto hita, songon dope partording ni ulaonta. Jala anggo didok ni natuatua, mate makar ma kakaknami na bostang ni jabu. Jadi mangindo hanami, ganupan tondong dongan sahuta pakon diadiha, ase iboan nasiam ma keluarganami on, keluarga ni abangnami, i bagas tonggo. Alani horjanta sadari on mangindo tonggo do pakon haganupan tondong tulang na mangkaholongi hami haganupan. Jadi sonai ma hata baen nami, i padasanami hubani saninanami manjaha jujur ngolu. Terima kasih. Jujur ngolu atap riwayat hidup angkangnami na margoran Lisdo boru Haloho atap Mak Deang. Ia ompungnami Ompung Binton na mangalap boru ni raja i Siadari sian Sipolha, pomparanna dua anak. Ia anak siangkangan Ompung Maruli Damanik mangalap boru ni raja i boru Siallagan sian Bahal Gaja. Anak si nomor dua ima Ompung Hotnaida Damanik mangalap boru ni raja i boru Siadari. Las Raja Siadari ma bona ni ari di hita di ulaon sadari on. Ia Ompung Maruli na mangalap boru ni raja i Siallagan sian Bahal Gaja, pomparanna lima anak dua boru. Anak siangkangan ima Ompung Angel mangalap boru ni raja i boru Purba sian Sipolha. Anak si nomor dua Ompung Dean mangalap boru ni raja i Sinurat sian Sitinggi-tinggi. Anak si nomor tolu Ompung Dearni mangalap boru ni raja i Simarmata sian Kutaraja. Anak si nomor opat Ompung Rian mangalap boru ni raja i Siallagan sian Bahal Gaja. Anak si nomor lima Ompung Bernike mangalap boru ni raja i Napitu, Naibaho dohot Sidauruk. Ia boru siangkangan ima Ompung Yola boru Damanik, marhamulian ma on tu amangborunami marga Siallagan sian Huta Sionggang, Pematang Siantar. Boru si nomor dua ima Ompung Resli boru Damanik, marhamulian ma on tu amangborunami marga Situmorang sian Huta Sidamanik. Ia Ompung Dean mangalap boru ni raja i boru Sinurat sian Sitinggi-tinggi, pomparanna sada anak ualu boru. Ia anak on ima na margoran Lindung Damanik atap pe Pak Dean mangalap boru ni raja i Haloho sian Nagapane. Las inang on ma na tapaadop-adop nuaeng on. Dibasabasahon Tuhan do tu nasida sada anak dua boru. Ia iboto ni abang na mangkabaluhon angkang on adong ualu. Na parjolo, Mak Rimbun na marhamulian ma on tu laenami marga Simaibang sian Tiga Baru Sidikalang. Boru si nomor dua sian Ompung Dean, i ma Mak Mutiara marhamulian ma on tu laenami marga Sitorus sian Pematang Siantar. Boru si nomor tolu Mak Brian marhamulian ma on tu anak ni amangborunami marga Tamba sian Aek Loba. Boru si nomor opat i ma Mak Sesi marhamulian tu anak ni amangborunami Jawa sian Solo. Boru si nomor lima Mak Amor marhamulian tu anak ni amangborunami marga Sitopu sian Gajah Pongki. Boru si nomor onom i ma Mak Ica marhamulian tu anak ni amangborunami marga Sihombing sian Siborongborong. Boru si nomor pitu Mak Mika marhamulian tu anak ni amangborunami marga Nainggolan sian Huta Pahae. Boru si nomor ualu i ma boru Magodang, tubu Magodang, i ma Mak Yola marhamulian tu anak ni amangborunami sian Lagan. Ia padean on manang abangnami on marhasohotan ma tu angkang na tapadop-adop nuaeng on di tanggal 22 bulan 3 taon 1995. Dibasabasahon Tuhan tu nasida sada anak dua boru. Anak siangkangan i ma si Dean, anak si nomor dua si Dearni, anak nomor tolu si Tari. Boru si nomor dua si Tari. Ia inangnami on tubu i Nagapane tanggal 4 bulan 9 taon 1968, monding i Tanjung Bale tanggal 2 bulan 7 taon 2025, topet jam 23.30. Jala sihol do rohanami na naeng boanonta do angkang on tu panimbunan tu huta Sidamanik Sitinggi-tinggi. Jala harap do rohanami tu hita dongan sahuta, songon i nang rap mangudurhon ma annon hita tu panimbunan i. Jadi atik adong na hurang lobi di jujur ngolu on, dibaen hanami, hami minta maaf. Molo adong muse hutang piutang manang singot-singot perkiraanmu tu angkang on, rade do hami dengan catatan jelas. Songon i ma na boi baen hanami songon jujur ngolu ni angkang on. Mardongan mauliate. Raja dohot inang parhusip soripada, asa boi ma talanjuthon acaranta. I ma na parjolo mambaen acara ma dohot adat, i ma hula-hulanami Aloho dohot tulangnami Sinurat. Jadi rajanami, boi ma hamu masuk hu bagas. Hubani hita haganupan na marsanina, na ro na huta pakon rombongan haganupan, sonai age boru pakon panagolan, asa diihuthon nasiam hanami. Jala dison didohot hami tu hamu dongan tubunami na adong di Tanjung Bale on, hita pinompar ni ompungta Silahisabungan, mulai sian Siloho Raja sahat tu Tambun Raja, bapauda bapatua, asa rampak ma hita dison na laho mandalankon adat tu namborunta manang na itonta. On ma joujounami secara. Songon i ma nang hita pe tulang Sinurat Silahisabungan. Suang songon i ma nang boru, bere, ibeberenami. Ala naung ro do joujou raja ni pamoruonta, asa rampak ma hita marnatampak dison saluhutna. Di hita saluhutna pomparan ni ompunta sian Silahisabungan, sian desa na ualu, sada ma hita dison ne. Tarlumobi ma. Jadi ala sahali masuk nama on laos on adatna, rohanami ingkon rap masuk ma hita, rap dohot dongan sahuta. Jadi asa patangkas hamu paduhumu di raja ni dongan sahuta ala laos on nama annon dohot adatna ate. Onggo. Aloso. Iya, asa ro nasiam mamodai hanami, ninimu do. Ya. Tondong ni tondong. Sijabat. Sijabat, sijabat. Ya. Songon i tondongku, andor ma demban nami. Na hape partording ni manganju ma hamu, asa ro ma hamu ruma podai hamu. Ni hamai. Asa bere hamu apa buat sidea. Ulang lalap sidea tartangis-tangis. Ai panjang nami na tarsongon pe mangauri hamu. Ya. Na dua-dua ma. Ya. Dok hatana nang. Songon toho do nian ni tongkon. Jonok inna partubu, jonok inna parhundul. Na dia be rajangku, ho do tong dapot di parmekku son. Na songon baen nami las horam da. Sinurat na sian huta do, sinurat na huta on. Olo. Lae, satu lagi, sinurat na di kampung itu dongan sahuta. Lae. Sada sinurat na di huta on. Ro di si Damanik. Holan partubu do, holan sada ma angka dongan angka raja nodo kan. Na boha pe, anakku do parmekku do siboto-boto i. Na songon pe dibaen nami las marram manjalo da. Tong ma usung di tangiangmu asa tong tiur pardalanan sama naron boru monda. Las marram. Dongan sahuta. Iya, mana? Dongan sahuta. Dongan sahuta. Las marram hita songon pe dibaen nami tu hamu dongan sahuta. Ala pitu lobi tong marulak-ulak hotang, aha pe na masa do hamu na tutu ni huta na teng pada botang. Iya. Raja nami, uasan do hami di pangajaranmu, ajari hamu tu hami mangula-ula paradaton di huta da, las marram nami. Mauliate ma. Iya. Baen hamu ma songon na mangalo-alo tondongta, alo ho asa masuk ma sidea rumah nami. Lagu gereja ma. Lagu gereja ma da. Sahali masuk ma sude dohot. Hah? Sahali masuk nami. Alo ho. Menyusul ma sinurat. Songon i ma tondong ni tondong nami, tulang rorobot, Sijabat. Masuk ma hamu, Ompung. Ompung nami Sijabat. Ya. Tiga, di dalam kehidupan hanyalah rencana Tuhan. Untuk itu, siapa pun orangnya tidak bisa menghalangi panggilan Tuhan. Untuk itu, buat keluarga Damanik, di sini sudah hadir keluarga besar Haloho dengan tulang Sijabat, keluarga besar Sinurat, hanya mengucapkan seturut panggilan Tuhan buat boto Mamak Dean. Untuk itu, apa pun yang kami laksanakan, kiranya Tuhanlah yang menjadikan berkat. Buat keluarga Damanik, ada pepatah mengatakan, ada pun kata bijak mengatakan, pertemuan itu dan kelahiran itu adalah ciptaan Tuhan. Dan parsirangan hamatean juga adalah dari Tuhan. Untuk itu, secara hajolmaon, mari kita sama-sama dengan alat peraga yang kami berikan, putih. Kiranya di dalam doa kami dari Tulang Haloho memberangkatkan putih seperti yang kami sematkan nanti kepada buto kami mau berangkat. Kiranya di dalam doa kita semua, sehingga boto kami diterima Tuhan di sisi-Nya. Dan mengasinkan pemberangkatan dengan menyematkan hio putih. Alani i, ninna nami, di hamu abang nami, dohot hita na mardongan tubu dison, asa tapasahat ma ulos putih on. Dohot tulang Sijabat. Nami tulang marga Haloho dohot tulang Sijabat sonai ia keuduran. Padaskon hio putih keberangkatan buat boto kami yang tercinta ini. Kiranya Tuhan menerima di sisi-Nya boto kami ini. Selamat jalan buat boto kami. Selamat tinggal untuk kita semua, terkhusus kepada lae kami dan panagolan kami. Sonai lagi keluarga na maring. Baen ma sai orot baen silang ni. Antungan-antungan. Ayo, kita terima. Ayo, pegang. Semua kita sematkan. Inilah ulos putih, boto, selamat jalan buat kau. Jadilah kau menjadi pendoa di hadapan Tuhan. Doakanlah anak-anakmu dan juga lae kami keluarga na maring. Inilah keikhlasan keberangkatan kami. Semoga teruslah perjalananmu menuju Tuhan di sorga. Selamat tinggal buat kami semua, boto-botomu semua, keluarga besar Haloho. Dohot angka ibotongku na di Tanjung Pariaman dohot pariban. Ito, ompu na boi dipasahat hami, selamat jalan ma dohot iboto, ito. Horas. Horas. Mauliate ma nang di hita saluhutna, lumobi ma di hamuna amangboru nami Raja Manik. Dison songon na parjolo pasahaton nami ma hio na putih asa anggiat tong di bagasan tamiang nami, di pudian ni iboto nami, sai putih ma tung saluhutna di angka dalan ni ngolu dohot di angka dalan ni pansarian dohot angka silas ni roha tu hamuna saluhutna. Jadi songon i ma ito, dison ro hami nuaeng sian ibotom pasahathon hio putih asa anggiat tulus ma langkam ito. Selamat jalan ma di ho, selamat tinggal ma di hami angka na tinadingkonmu. Oke, mauliate ma, songon i ma jo hata sian hami. Horas, horas, horas. Oke, lanjut, Bung. Ya, parjolo ma hami. Buat kita semua dan juga santabi tulang nami. Ai adong tulang na sala na hudok i. Saput ulos parpudion pe ipadaskan hami, rap ma hita tulang padaskan songon i di bagasan hita nami. Oke? Buat Mama Dean, Mama Dean, doa kami tidak pernah mendoakan yang tidak baik, Nang. Tapi kerinduan Tuhan, kerinduan Tuhan buatmu berbeda dengan kerinduan di dalam hati kami. Anggo tonggo nami, Inang, lojo marpahompu sian anak, marpahompu sian boru do, hape dituntun ho ma lomo mandapoti Tuhanta. Ibaen hanami ma ulos parpudi. Dalan nami martonggo-tonggo hubam. Selamat jalan ma inang, selamat tinggal buat pomparanmu, songon i nang keluarga na maring. Anggo na songon on pe na boi baen hanami, malas ma uhurmu, adat do na ipadalan hanami halani i. Malas ma uhurta haganupan, parmusik nami, baen lagu gereja, laho padaskon ulos parpudi hanami hubani iboto nami. Selamat jalan buat boto, Selamat tinggal bagi haganup keluarga Damanik, terkhusus buat panagolan nami. Baen musik nai. Horas. Dean dan Arnau, kalian tidak tahu apa yang diberikan Tulang. Di dalam usia kedinian, panagolanku, terpaksa aku ceritakan. Dean dan juga Arni dan Tari. Apa arti dan makna yang disematkan tulang yang seyogianya itu dibawa mama ke tempat menuju Tuhan. Tetapi dalam budaya dan adat disematkan buat Dean dan juga Tari. Arti dan maknanya itu, walaupun boto kami Mak Dean ini sudah ada, sudah meninggal, bahasa hubungan antara Dean dan Tari kepada Haloho tidaklah akan putus. Dadak ni, ya, tidak akan putus. Artinya itu, semasa hidupmu memanggil tulang dan nantulang, dan sesudah ini pun diberangkatkan, kami sudah menyematkan ulos parpudi sama kalian, tapi tetaplah mengingat tulang. Kalau dalam bahasa Simalungunnya, adatnya itu, on ma na nidokkon amangborungku, napuran na so malos. I ma goarna, amangboru. Molo di hami isan, demban na so ra melus. Kapan pun dibuka tidak pernah layu. Untuk itu Dean dan Tari dan Arni dan juga keluarga besar Damanik, ajarilah dia tetap sujud kepada semua tulang. I do arti ni ulos na pinasahat hanami. Anggo tung pe songon i na boi ibaen hanami, adat do na manontuhon, tonggo-tonggo nami do ai, dohot tulangmu na adong di Tanjung Bale on. Asa anggiat, ketika kau sujud di hadapan tulang yang ada di Tanjung Bale, sudahlah itu sampai ke kampung dan ke mana saja. Ya, Bang? Untuk itu ingat semua, tulang inanguda siapa pun yang ada di Tanjung Bale ini, ketika itu adalah terkiur di dalam pomparan Silahisabungan, kalau dia laki-laki, tulanglah itu, kalau ini, dia itu boru, panggillah itu inanguda, ya. Itulah pengertiannya itu. Jadi di nasiam keluarga Damanik, anggo na songon i pe na boi baen hanami, asa ajari, podahi nasiam panagolan on, asa totap somba martulang atap pe ada ingatan buat tulang, i do pengertianna. Anggo paradaton sisoli-soli, tai intina maknana ma tabuan. Anggo on untuk mengenang pardingan, alai tangiang nami, baenon nami do mangapus ilu ni berengkon. Boha, amangboru? Dison ro nami tulang Sinurat. Marhite ma i di bolong borhat i ma iboto nami dison. Jadi di ho lae, bere, Amang Dean. Hami songon tulangmu, lam tarok hami manang dia songon i. barita on. Alai tung i do haroa anggo hita na di hariangan on. Ai didokkon Jesus Kristus do hangoluan, laba do hamatean. Alai jumpang ma nuaeng tingki na di hola i. Nga diulahon ho be padanmu na jolo di jolo ni pandita i. Na so jadi sirang parsaripeonnami, ia so sinirang ni hamatean i do anggo padanmu. Di tingki on jumpang ma i laengku. Alai sian hami sian tulangmuna pos do rohanami. Nian nunga gabe ho, nunga gabe ho maranak marboru. Alai ndang tulus, ndang sahat na silangkapan ni rohanta i. Na ingkon rap saur matua hamu nian do ibotohon. Alai tung i ma haroa. Ai didokkon Tuhan, hita do na marsangkap. Hita do na marsangkap, alai Tuhanta do na patontuhon. Jadi partingkian on, pasahatonnami ma tu ho laengku. Ulos balum, ulos tujung, na sian tulang. Jadi molo tung so. Jadi di laengku, asa hupasahat hami tu ho ulos tujung on, parbuahon ma i naung mabalu laengku. Jala pos rohanami na ingkon tongtong tong gabe donganmu matua berenami baoa sidean dohot angka ibotona. Jadi molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami songon ulos tujung tu ho lae, las ma roham. Pasahat ma. Horas. Sahat ma tu ujung-ujungna, iya. Horas. Jadi songon i ma sian hami tulang songon na pasahathon ulos tujung. Oke, hupasahat hami ma muse, Bapak do. Iboan hita rap pasupasu di keluarga Damanik. Alai on dope hora tingkina, on dope suhatsuhatna tulang na pinasnabuan nami i ma rap hita pasahathon. Songon i ma di luhut. Ya. Baik, untuk bere kami, untuk bere kami, on dipadansa nami ma, ai ma ulos paku siluh nasiam. Hubani lae pakon botoboto nami, lae boto, atik na songon on pe na boi tarbaen hanami. Malas ma uhur pakon tondi nasiam, sehat nasiam lae pakon boto, ase i pudi ni namboru on, nasiam pe ganjang ma umur nasiam, dipasupasu Tuhan nasiam, dapot ma haganupan surasura uhur nasiam. Ai ma nini uhur nami, tonggotonggo nami hubani nasiam, malas ma uhur pakon tondi nasiam na manjalo. Ya, pada sita ma. Horas. Horas. Ya. Oke. Baik, dilanjutkan hita na paduahon, Bu. I ma nang sian hami tulang Sinurat. Dison hupatua hami do singkat ni sapu tangan. Ulos i ma songon goarna ulos apu silu. Pintapinta nami antong anggiat tumebu ma hian ilu sian simalolongmuna. Jala anggiat tumebu tarapul rohamuna. Molo tung songon on pe ulos na boi tarbaen hami sian angka tulangmu ompungmu, las ma rohamuna angka bere nami ate. Horas. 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 Sian Sinurat, ro mambahen ma hita, mansalihon hanami. Sada ma baen hita tangiangta. Bau, sehat. Hudao do di bagasan rohangku. Hudao do di bagasan rohangku. Ai boi nian digantihon, disulukhon tu inganan on, ahu ma borhat, omak sidea ma tinggal. I ma di bagasan roham. Alai sura-sura do na niulahon ni jolma, alai molo keputusan di tangan Tuhan. Buat namboru, namboru, dipargogoi Tuhan ma ho di hatuaonmon nang pe songon on na masa. Iboto hami do, baruda pe barita di Pekanbaru ya, di Lampung. Mardapot-dapot ma di bagasan pingkiranmu. Namboru, diboan hami ulos. Tangiangnami ma on mangapusi ilum. Dung dipasahat hami tangiangnami tu Tuhan anggiat dialusi. Doding do molo di Simalungun, ende do molo di Toba. Tonggonami, sai sae ma angka na malungun di namborungku, sai tubu ma las ni roha. Namboru hasian na burju na uli na huta. Huboto do. Tung marganti baha pe taho, ibana pe sude dohot jabungkon. Asal ma unang parmain i, i do di bagasan roham. Namboru, molo tung pe songon i namboru, da, bereng ma pahompumon sijujung baringinmon, sidean on. Da. Jolo togu-toguonmu do pahompum sidean-sidean on, asa alusi joujou ni Tuhan. I ma tangiangnami, asa sai anggiat tangiang na pinasahatnami diberkati Tuhan ma on, sehat ma ho. Boan di tangiangmu ganup borngin pahompumon dohot lae on. I ma da namboru. Padas. Ayo, lembang. Lembang, dohot. Pada, ayo, ayo, kita sampaikan. Horas. Horas. Ama namboru, ulos mangapusi ilu, songon na hudokkon i. Doding do molo di Simalungun, ende ma molo di Toba. Sae-sae ma angka na malungun sian namborungkon, sai tubu ma las ni roha, sian on tu joloan an. Horas! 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 Pe manungkun annon tulang sian Siantar, manungkun tulang na sian Jakarta, ho ma gabe saksi ate. Gabe jala horas tulang. Sipir ni tondinta, boru. Baen hamu hatanta dohot huta. Boru, nang huta. Rombongan, dohot rombongan haganup nang huta. Dohot na i dope, ata, dong. Na dia pe tene, soalni rombongan ni boru ni Haloho. Uba ni Padean. Ya. Ya. Jana horas tenger nami, padomu hanami do tondongta Haloho, haganup, pakon Jabat pe mungkin padomu do dison. Ya, Jabat. Jadi, ya. Haganupan on Padean, sedo na i sintahon hita. Mungkin, ya, songon dia, songon Tuhan, mambuat jolma, songon i ma na, ende ni pambahenan on. Alani pudi nami on ndang adong boritan. Sompong do, tentang ingkon hita. Jadi ulang ma sai dituda padean da, gabe anak nami, si Dean, boru nami, Ardi, pakon Tari da, siap be, ulang sedih. Adong dison bapatua. Nah, inang anggi, adong do hanami. Anggo adong kekurangan, ro tu Tikarumbu, ro Siantar, tene da. Ulang bersedih da nami da. Nah, jadi hubani seni nami pe, nasiam damanik. Ya, jadi maningon malas ma uhurta tene. Pekak pon anggi nami on, jadi mardalan. Madapot Tuhan, bana, ya Tuhan. Jadi sonai ma hata nami halani. Nah, hata adong manambai. Tongtong do hita mangkatahon tarima kasih hubani Tuhan. Alani Ia do simada hita, sonai pakon haganup pargoluhanta. Jadi na parlobei ni nuhur nami, tarima kasih hubani nasiam tondong nami Haloho pakon Sinurat, na mambere panorangon hubani nami, boru ni nasiam. Na paduahon hubani abang nami, Padean, taon 1995, mangaku do hita, mangaku do hamu. Ea, sirsir do ahu mangkaholongisi, jala seng anjai tadingkononku, barang sirangkononku ia, anggo lang sian. Ai jelas do ai, disahaphon ham i lobe-lobe ni kuria, sonai ronsi age i lobe-lobe ni Tuhan. Jadi, tiap panorang on, jumpang ma panorangni, marsirang halani disirang hamatean. Jadi, anggo ninuhurhu da, ari partubu dasa na boi dicatat hita tanggalni. Tapi anggo hari kematian, ndang adong ise pe lang hita on na boi manontuhon, ahu tanggal na saon. Ai ma sian ibana pengakuan, ai pe ndang adong ia tahon, ea sirsir do mangkaholongisi. Tapi ai ma da Tuhan, dung pe simarumur 70, ndang adong sonai, ndang adong ia tahon sonai. Jadi artian ai, ai ma halani otoritas ni Tuhan. Kematian itu adalah hak prerogatif ni Tuhan. Jadi halani ai bang, aha ma sibaenon? Nini, ningon Jesus ma songon bani sitaronon i. Banggal, borat, borit, borat tumang sitaronon on. Halani ai aha? Ningon Jesus hasomanku bani sitaronon i. Raphon Jesus boi ahu sonang. Talu musu i. Jadi nuhurhu bang, ndang apala na mamodai ahu anggimu. Ia, anggo tutur on do, mungkin tolu opat ari mulak manhanjol. Tapi anggo Jesus, ija ham marianan, ijin do ia halani ai. Totap ham gogoh martonggo hubani Tuhan, asa ipargogohi ham. Halani aha? Halani istilahni single fighter ma ham sonari. Anggo mulai taon 1995, das hubani sadari on, atap sebelum sadari on, 30 taon na lewat, dung marjanji nasiam. Rup ma hita manduka rumah tanggata on. Banyak cita-cita, banyak keinginan, sura-sura nasiam na majenges di tongah-tongah ni keluarga on. Tapi totap ma martonggo hubani Tuhan, asa ipargogohi ham laho mandukahon bahtera rumah tangga on ke depan. Tanggung jawab banyak sekali. Dean sudah kerja. Arni masih. Kemudian si Tari pe porlu dope bimbingan. Halani ai ninuhurhu, totap ma martonggo hubani Tuhan, asa ipargogohi Tuhan. Kemudian kepada Dean, Dean, Mama sudah meninggalkan kita. Tinggallah Bapak sama Arni. Harapan uda, tetap kau jalin komunikasi yang baik. Telepon ya. Sudah makan, Pak? Arni, bagaimana keadaan Bapak? Sudah makan kalian? Dan seterusnya. Tidak usah lagi berpanjang uda. Sudah lebih tahu kau itu, Pak, ya. Nanti pulang kau ke tempat kerjamu, jalin tetap komunikasi. Sekarang sudah canggih. Yang mer-VC pun bisa nampak Bapak dan Arni mana di rumah ini. Ya, Bang, ya, itu harapan saya. Kemudian kepada Arni, tetap dampingi Bapak, ya. Tanya tetap Bapak. Tanya, tanya. Ya, biar sehat Bapak ini. Kemudian kepada Tari, Tari, jangan putus sekolah. Ya, bikin tekad, komitmen dalam hidupmu, saya harus tamat dari perguruan tinggi. Ya, saya buktikan. Saya harus teruskan perjuangan mama ini. Ya, Tari. Jadi, ai ma ra ninuhur, bani kaha na parpudi, kaha na bujur, kaha tercinta. Au 30 taon lebih kurang hutandai ham, sada profil na huida humbamu, pekerja yang gigih, tidak pernah menyerah kepada tantangan apapun yang dihadapi. Alani ai, ai podahmu hubannami kaha, andohar sehat jorgit hanami haganupan di pudimu, jala ham gabe pendoa di tongah-tongah nami na sedang ziarah sonari di tongah-tongah di dunia on. Ai ma na boi tambahi hanami, atau lebih kurang, minta maaf. Dokkon sai na mangihut, ijo, buana sekaligus koma pokok di boras tengeri tondongta, Haloho ni nuhur nami, ijon dipadomu hanami. On ma tanda ni hami dihut marpusok ni uhur parujung goluhmu on haha. Sahali nari, songon on pe na boi tarbere hanami, tintin ma na ditopa, jari manis ma na gabe ianan i, pudi songon on pe na boi tarpatupa hanami, Tuhan ma na manggohi pasu-pasuni. Janah na parpudi sahali, dohot songon dihatahon ni protokol atau pembawa acara. Marhitehon ni i pudi ni haha on, arangan ni Simalungun panangkolan ni anduhur. I pudi ni parujung goluh ni haha on, mago ma pusok ni uhur, jumpang ma malas ni uhur. Ai ma na boi nami. Terima kasih dan Ai ma ra tondong nami, ndang mau beda siam. Perwakilan pe. Ayo. Ayo, ayo. Pir tondi, Tuhan mangkasomani. Sehat. Horas ma di hita haganupan, bani nasiam keluarga na manik, pilo-pilo na dungnung na pilo-pilo na jagar. Sai sai ma na malungun, sai ro ma na jagar. Ai ma tongon. Parsitelean nangka di aroban paridian. Sai hudia pe na simalak, sai hudai ma dapotan parsarian. Ai ma tongon. Alani ai di nuhur nami, asa sahat-sahat ni solu sahat ubat ni tegaras dumadas paradaton na hombar nami tondong, sai das ma hita on panggabean hutoras-toras. Ruma nuhur nami ma hita mangkorhon. Horas, horas, horas. Dipadas hanami ma hubani acara na mangihut. Ya. Sihaloho, sinurat tulang. Ada kata-kata yang sangat, sangat mendalam kupikirkan kata-kata tulang itu. Saya tahu tulang adalah mantan anggota DPR Provinsi Simalungun, berarti orang yang berpendidikan dan tahu membaca pikiran dan tidak akan memutus hubungan kekeluargaan dan damai dan silaturahmi. Tulang, akulah sibogor haganup, haganup keluarga damai. Ijon tulang secara tulus hati kami, si Dean, karena ada tadi versi ulos untuk menandakan jangan putus hubungan. Hari ini juga kuputuskan sama anakku ini, sama tulang yang kami serahkan. Tulang. Kalaupun tidak sama tulang, sama si jabat. Kalaupun tidak si jabat, supaya jangan putus. Hari ini juga saya bilang, ya, dengar itu. Ya. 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 Itu boru tulang i do. Oke. Supaya jangan putus, ya. Ya. Bilang kau sama tulang. Bilang. Bilang terima kasih sama tulang. Terima kasih, tulang. Ya. Sehat kami, bilang. Sehat kami, tulang. Ya, sehat kami, tulang. Tetap nasihati kami, tulang. Ayo, tulang, masuk, ayo, tulang. Siap do roha nami, ulu mani tulang. Jadi bagas ulu di tulang ai. Terima kasih, tulang. Sijabat. Jadi das ma hubani raja huta manang dongan sahuta tene. Raja nami, pita manggabei ma hamu. Alani adong do non acara di hamu saluhutna dongan sahuta dohot kongsi tene. Na tarilu-ilu di laengku Bapak Sidean, lae, songon pardonganon saleleng on, lae, merasa do lae, lae. Alani ma hami sian dongan sahuta, kongsi, di pangkilala ni lae sonari, beha perasaan ni lae sonari. Uantusi hami do lae. Patuduhon ma hami sonari na laho mangadopi angka hulahulanta, tulangta pada di tingki on. Asa anggiat marhite haroro nami sian dongan sahuta dohot kongsi lae, na laho mangadopi angka hulahulanta dohot angka tulangta. Las ma roham lae. Aha angka na pinasahat ni angka hulahulanta tu tulangta nangkin i, mardame sonang ma ho lae. Gabe angka pasupasu na uli ma jaloonmu sian angka tulangta dohot angka hulahulanta lae. Jadi songon i ma nang di hamuna hulahula nami, alana sisada ulaon do hami dongan sahuta. Di hulahula nami songon i nang angka tulang rombongan saluhutna. Mauliate ma dipasahat roha nami di hamuna na pasahathon angka adat parianakhonon i tu inanta na jumolo marjumolo. Nangkin nunga mompo ibana tu inganan na so pinaturing ni tanganna i, mompo magaling, mompo parsaulian ditinggalhon ni inanta na tahaholongi on. Nunga ipadalan hamu nangkin i ulos parpudi, ulos saput tu inanta na tahaholongi on. Manaput gabe, manaput horas, manaput parsaulian ma i di tongatonga ni keluarga ni laengku Bapak Sidean tu angka raja nami, tarlumobi tu angka pinomparna. Nunga dipasahat tu lae nami ulos tujung manuju panggabean, manuju parhorasan, manuju angka parsaulian ma i di tongatonga ni keluarga ni laengku, tarlumobi tu bere nami na tolu on. Asa di pudian inanta na tahaholongi on. Gabe angka anak na hasea sogot nasida, anak na gabe patujolo songon i boru na gabe di tongatonga ni keluarga. Alani i sian hami dongan sahuta, mauliate ma dipasahat roha nami di hamuna saluhutna, hulahula nami songon i nang tulang nami rombongan saluhutna. Nunga dipasahat hamuna adat parianakhon i tu inanta na tahaholongi on. Sian hami dongan sahuta, bagot na madungdung ma tu pidopidona na marajar, salpu ma na lumobi, ro ma na jajahon. Sahat-sahat ni solu sahat tu bontean ni Tigaras, nunga taulahon ulaon parmompoon inanta na tahaholongi on. Sahat ma hita tu panggabean jala horas. Mauliate ma. Hulahula nami Haloho, tulang nami Sinurat, pakon tondong ni tondong, tulang rorobot Sijabat, sonai homa dongan sahuta. Pita hata terima kasih ma na boi jaloon nami, dong do hata na matua mandok: Bagot do inna anggo mahalto, dolok do anggo marobean. Dung ma sahat haganupan hata pasu hata poda nasiam, tondong nami, tulang nami, sahat ma hita gabean, sahat ma hita tu parhorasan. Sonai ma tondong nami, tulang nami, hata nami sian padua suhut. Terima kasih ma. Ya, boru nami ase dibaen musik nami, baen musik ase on jalang tangan kami. Musik. Musik. Marjalan do rombongan. Iya, marjalan, marjalan. Ya, jadi gabe, gabe, gabe di hamu Ompung. Songon i do dongan sahuta nami. Jadi habis parjalanan, mangarade ma hula-hula nami Silahisabungan na adong di Tanjung Balai on. Mardomu ma i dohot punguan ate. Di hita punguan Silahisabungan, anak dohot boru Kota Tanjung Balai ate. Ala on nama kesempatan di hita, asa masuk hita tu bagas. Di hita punguan Silahisabungan, anak dohot boru Kota Madya Tanjung Balai. Asa tu bagas hita. Iya, tambah situ. Inang, tambah situ. Jadi masuk ma hamu hula-hula nami Silahisabungan dohot punguan Silahisabungan. Belum, belum, sama ibu. Iya, iya. Sada ma, sada ma, sada ma. Jadi di hita punguan Silahisabungan dohot boru, hombar na tahatai na bodari. Jam 12 ingkon berangkat do sian Tanjung Balai. Molo pe sada hatanta. Di hita na marhahamaranggi. Di lae nami ate. Lae nami Bapak Sidean. Dison ro do sian tonga-tonga ni punguan Silahisabungan anak dohot boru Kota Tanjung Balai, i ma na diihuthon hamu. Dison nunga tapadop-adop ate, i ma ito nami Omak Sidean, tangkas do tapadop-adop apala di tingki on. Hami sian tonga-tonga ni punguan mandok tu laengku ate. Di na masa, na masa pada tingki on di ho laengku Bapak Sidean. Huboto hami do songon dia parrohaonmu mangadopi ito na unjung olo borhat sian tonga-tonganta. Alani sian hami angka hula-hulam dohot paribanmu mangondoshon tu ho laengku. Asa sabar ma laengku di na masa, na masa di tonga-tonga ni keluarga tolu bere nami. Di keberangkatan mamak kita ini, di kepergian mamak kita ini, ambil kesimpulan. Kesimpulannya begini, dari tulangmu, punguan Silahisabungan sama pariban mamak, supaya lebih mendekat kepada Tuhan. Di kalian yang tiga, Tengok bapak ini ya, seorang diri. Bagaimanapun bapak ini, tergantung kalian. Apa yang sulit dihadapi bapak ini, kamu bertiga sudah bisa dibilang sudah dewasa ya. Laengku, molo masa na masa di tonga-tonga ni punguanta, sai adong do tapatupa anggaran dasar dohot tekkeles ate. Alani laengku, tung songon i pe, tung boha pe rumang ni laos sipasahaton ni punguan i, hita do mambahen i, jala untuk hita do manjalo i. Alani, asa dapot antong songon nidok situa-tua, tintin na nitopa, bola rotan pangarahutna. Tung boha pe anggaran ni punguan i, sai Tuhanta na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Jadi, tapasahat ma, ise, les pribadi-pribadi, ala na so golom dope ate, ala situasi do mambahen laengku ate. Sian punguan, ba, asa dapot antong dongan didok situa-tua, di hamu angka berengku ate. Tinaba hau toras, baen sopo di balian. Manang ise hamu burjuna martoras mamereng bapanta on, pasti tangiang ni tulang Silahisabungan, pasti dapot parsaulian. Emma tutu. Sahat ni na solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, toho ma i di rorang ni bulan. Nunga sahat acara Silahisabungan anak dohot boru Kotamadya Tanjung Balai. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu. Songon i ma di hamu hasuhuton nami, ba sibotboti ma hami. Songon i non, annon na rap mangaku ma annon saluhutna dibereng hami di hamu hula-hula nami. Gabe, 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 raja. Di hita di punguan ni Marbona. Songon acara ni Silahisabungan songon i, nah, ini kata baik. Unang pala di sian paniaran, unang pala sian boru. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Dison, abang, songon i dohot angka keluarga, ro do hami, on ma sude punguan ni hita Manik Raja boru ibebere, boru bere ibebere. Jadi, dison hami ro mandokkon na dohot do hami turut berdukacita di halak abang, di parlaho ni angkang nami on. Jadi, abang, sidohonon nami holan saotik do tu abang, unang sai dipingkir-pingkiri abang, molo tung na puhun on, annon tapaborhat annon angkang on tu inganan parsatongkinan i, unang sai dipingkir-pingkiri abang, tuntari abang ma. Jadi, aso jaga kesehatan ni abang, jala bereng anakta on dohot angka borunta on. Jadi songon i ma, dohot songon i dohot di anak nami, dohot di boru nami. Di anak kami sidea, songon i boru nami, ya, tengoklah bapak ya, anaknya, boru ya. Kalau mama udah pergi untuk mendapatkan Tuhannya. Yang kita yang sehat, yang sehat-sehat inilah yang kita jaga masing-masing. Beri penghiburan kepada bapak. Kayak gitulah kami sampaikan kepada anak kami sama boru kami. Jadi, dison abang, hami ro sian tonga-tonga ni punguanta, i ma na laho pasahathon anggaran dasar dohot songon na turut berdukacita nami, ndang berupa amplop dohonon nami. Songon na turut berdukacita nami do dohonon nami tu halak abang. Dison dipasahat hami, alai dison tekkeles, dison anggaran dasar ni punguanta, suang songon i do angka turut berdukacita di hita saluhutna. Jadi hita do na mambentuk, jala hita do ingkon na laho manjalo. Songon i ma pina tu abang, jala memang hita ndang lomo rohanta ingkon na laho manjalo. Alai songon i ma rundutna abang. Sehat-sehat ma abang. Dohonon situa-tua, mardohonon nami, tintin na tinopa, golang-golang pa. Songon dia pe na pinakutupan ni hasuhu, di hita di punguan ni Marbona, Amanta Debata ma manggohi pasu-pasuna. Pasahat. Jadi, songon i ma pinasahat ma tu. Mauliate. Manik na adong di Kota Tanjung Balai on. Hubani abang nami. On ma abang songon kain parsirangan, kain putih, ase putih ma uhurta ganupan. Paborhathon kaka on das hubani iangan parstongkinan i ate. Jadi musik, pegang ma lobe musik. Ayo, ayo, ayo. Boru, pegang. Jadi kaka, ya, on ma kain putih nami kak da. Tonggo nami. Tetap ma hamu di siamun ni Debata. Haganupan ni ombasta sehat-sehat, songon i ma abang nami Pak Dean tene. Terima kasih banta ganupan. Gabe, gabe. Terutama secara khusus punguan marbona na adong di Kota Tanjung Balai on. Sada do horjanta, hita do damanik, hita do manik anggo di Tanjung Balai on tene da. Gabe, jadi gabe. Hita terima kasih pe ia tongka nami, horas ma di hita, horas ma nang di Tuhanta. Songon i ma, terima kasih ma. Ai ma tong. Acara selanjutnya dipasahat hami ma tu dongan sahuta siopat gang, sidengki kiri, dohot kongsi dos roha. Jadi di hita na mardongan sahuta siopat gang, asa ro ma hita tuson. Suang songon i kongsi Samboding, asa rap ma hita pasahathon. Hita anggota kongsi dos roha, ala sada acara do hita dohot dongan sahuta siopat gang sian distrik on, asa ro ma hita. Jadi habis acara sian i, sebelum sahat tu pangula ni huria, pangidoan nami asa hamu ma na pampun raja nami, hulahula nami. Parhorja nami. Tabaen ma jo ende sian Buku Ende, sian Buku Ende nomor 279. Pasahat ma sudena na niholsohonmi. Tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Ai guru di Ibana do tano dohot laut. Lan pe ditahi jolma rohana do na saut. Andorang so mangkatai hita, martangiang ma hita parjolo. Debata Jahowa Amanami na humaliang hami Tuhan Jesus Kristus, mauliate parjolo sahat hami tu adopanmu ale Tuhan, di asi dohot holong ni roham. Dison do hami nuaeng ale Tuhan, dongan sahuta ni amanami dison dohot dongan kongsi na sian Provinsi Roda. Ale martangiang hami tu adopanmu. Amen. Tahe ma mandok hata sian hita. Ya. Sititi ma na sidopa, golang-golang pangalopna. Dung songon i pe anggaran hata, anggaran dasar kongsi dos roha, dos ni rohanta do i, sai Amanta Debata ma na mangkuhi pasu-pasuna. Emma tutu. Sahat solu na sahat tu borte di daras, pasahat hami do. Songon pangurupion TKS. Dongan na mandokkon na turut berdukacita do hami saluhutna, sai sahat ma hita gabean jala horas-horas. Emma tutu. Parjolo ma tu dongan sahuta manjalang pari tembok kami. Salam ma tu hamu dongan sahuta, salam ma tu hamu. Di hamu parorger nami. 809, buku ende, 809. Molo saut ma ho borhat tu na dao, holan Jesus baen donganmi. Toguonna ho, ramotonna ho, sai tiur sude langkami. Nang lambin porhot sidalananmi, nang hansit ngotngot rohami. Ndang boi ganggu ho, ndang boi nilu ho, molo Jesus donganmi. Ndang boi ganggu ho, ndang boi nilu ho, molo Jesus mandongani ho. Rap mandok ma hita tangiang na niajarhon Tuhanta Jesus Kristus. Sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di tano songon na di ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami bogihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma tongtong mardongan saluhutna. Amen. Amen. Horas ma di hita. Jadi songon i ma, mauliate ma hami mandok tu dongan sahuta nami, songon i dohot kongsi. Jadi annon pe rap mangampu annon sekalian saluhutna. Mauliate ma di hamu dongan sahuta nami dohot kongsi. Songon i ma, mauliate.